Gotigana na roboti uru na gusuka mutu aso roboti rondo mwanchumulia ni gongo kumenya buna abwatani korwa sobo mobwa Azimio la Umoja na boigo Kenya Kwanza nigo bagendete kwirubiria bwikirinu aso gotwara chinkwana chioko igwana litko lia ankyo osanga na bamenyi korwa sensemo ya Nyamataro yegotoka sewadi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii nigo barwe birengereri byabo bosio bwe chinkwana icho ase bairera okwege na buna nigo kirachi gutwara amatunda mulikeito Sara Nyarangi on Twitter na atarira chinsemecho nabo igo gutwariganiria roboti rukubwatia omwali ojeli tukolia anke Jumatano nigensemo ya Kenya Kwanza baraumerane na obumo bwa Azimio la Umoja wa Kenya iligokora chinkwana echibabeire bakwarigania asege kabono nebigana bibirengereryo by'abananchi monokorwa sensemo ya Nyamataro igotoka ase bunga ya Kitutu Chache South kuigwana kobororo amangana aliyo mongusara nemesimame limetili doja sijiseme chibere jesi biu ejiseme ya Kenya Kwanza nkonyara ko kuchwereli bageri kubatebya baba abantu bakoleto mulembe echinkwana echo chirigereri kuye bwikirano ekiagaranywa na abakomeli serikali bagwate light yabo na dembaro chese yabo kongubule baigwana ne rod mabwira nansi ekinasi idumna itokana kwa maandamano gabara okonyara customer chiyo chifurugucho katokana kumunyokani namangana Kenya Kwanza abantu bali barute yabo nuko rigererio bugima bwa banda bare sapota mapo baikira baonjokire bagendera ko misano na bagendera ko bitererio tiri nigo bamubolire Dr. William Ruto no mokonyo ya Rigathi Gachagua kuligereria ngana kibara yelie birengo by'ubugima asogokora chinkwana no bwa Azimio la Umoja wa Kenya gera ngwibone kagoteba singa kiagana no mo deputy yenga obugima bwa Kenya ngantura akaranga uchumi nigorere iyo uchumi nigorere lakini ekosa ne bona batie kuligeria umuntu orete to uchumi ye kabaigoro baligeringa kio amo Kenya yo kawaida oyo baitita sasa mechi echo korona kia koraki na kio bagwa yemoko baraisi abamenyi abo barabaonchoreria nigo bono baburia serikali gokeya amaguri y'ebintu byengencho ase chingwane echo barakore abwankyo abe baturigereri gore ya makuta baturigereri kuyerie ebintu nane baitige barigererie ese biri babe yinyomba takotakonya baraturigereri umwana incho doko bantu oragera bana baito bako bapaenda school ntoda ide bintu bira neze ndo basaito kina bona na kitoko somia bana na kitoko lenda baku ntoda gete bintu bira neze kwikatobe maya ya baba na tobegete bocho asensemo yo bonchoreria nigo banchiranire buno bonchoreria bwiranire nse ase batebire besanchiyo amono bugima nigo bogenderete gokonga kigima migoro ya mangano bonchoreria tokore to musigo menya besanchiyo abantu basarate kirentu bwa kibesa ubosi bwajire igo oftajire igo abantu nkorera bali yegero nabono abantu bayikulina bono ntuna kitoko nyarigana bana boda boda mudoko kukolya nigo basabire chinsemecho ibere koigwana ekiagera maandamano gosokorobekana nkogokonya abakenya Ruto toligereria toinyore anza muzaranze na baba muleto mulembe Kenya batamo bakwane baigwanane toganderuka bakawaida mna bakenya bakawaida basumbukire bataiwana ne team case maandamano kwanda chipara tago tokonya nabato kutiga mangana kwenda kominokana chipara chifuru kusambe ibintu by'abantu kusalia abantu bandi bari bagumugeti chilon bakona ari ibintu byabera ne maka se bakorusiba saba bana are koirani twari kusabe serikali baigwanane maandamano ya abaga umusikira ira Moro Odinga tangaza ka Kisii ilituadiri sana mna itwa bana boda boda jato misete ikera ntu ari konyara osanyo ne town there is some parts utari konyara wetapi bona ari kusaba ankyo kaba uchiko ikaransa babe abantu bakoleto mulembe nara maoni ya wananchi korwa sensemo ya Nyamataro igotoka imeye bunge ya Kitutu Chache South asibaburia serikali gekora wana Dr. William Ruto amono murai kwikia Azimio la Umoja wa Kenya asichingwana chira korekeri tukolia ankyo asensemo ya Bomas of Kenya asabasabiro mulembe nuko iwana egera magima ya Kenya anyale ko bakago superbosio ginko reporter ya Egetaseni kya Ndizi TV tenigo nkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter.